Tamoni le o gari o hapnai bo, abo kaisa kok no ble. Age rok drugs rok sa. Drugs rok sa. Abo sa sa sa. Recorder rok wngkha thangmani khana bo. Recorder rok wngkha na. Tak twi twi ya. Norok bono himwi thangma rok nukha. Hingke kebo phirok phaima rok nuk bono. Phirok phaima nukya. Phone o kok sa rok nung bai. Bono. Koida somoi rok sa kana. Phainai rok sa. Abo bo jaga bo sa. Bo jaga. Gari o naima se koita bo. Miya o gari koita naima. Horni de. Abro kwrwi. O gari no khulugwi da nai. Miya 8:30 o khulukjak kwrwi. Tini koita somoi man? 3ta, 3ta, 2:30, 3ta. Bwsak rok tangai de nakhe kebo? Tangnai ya nable. Tabuk police no khe sabo sana. Oro postmortem khlainani rang kwrwi hwnkhe chwng rinai. To postmortem khlai ridi. Bo jagao thang kisa jai jai khlai naidi. A dino nono phone khlai phuru samni nogo tongtwtwi phone khlai. Sondeho samni nogo thang tongma tong. Phunuk mai khe bana tisa chamlap ba. एक जो घर में जो रहता है चुंगसा जमातिया, वो सैटरडे से मिसिंग था। तो आज उसके घर के पीछे में एक गाड़ी, उस गाड़ी के अंदर उसका डेड बॉडी मिला है। तो अब इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, हम लोग एफएसएल टीम भी मंगवा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। तो उस पर मतलब क्या पहले देख के कैसा लगा, मतलब ये मर्डर या अपने आप? अभी तो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ है, देखते हैं। Whatever, will take all necessary legal steps, जो भी होगा। कहाँ पर मिला सर ये? ये हमारा ये खुम्पू एकेडमी के बगल में ये अपना polytechnic barrack quarter है, उसके एक बैरक के अंदर, बैरक के साइड में एक गाड़ी के अंदर। कितना दिन हुआ होगा? ये तो सैटरडे से मिसिंग था, सैटरडे इवनिंग से। तो आज इनके पेरेंट्स ने देखा है, यहाँ पे स्मेल आ रहा था, तो देखा गाड़ी के अंदर जाके डेड बॉडी मिला है। तो हम लोग देखते हैं, हल और कोई लीगल स्टेप्स हम लोग लेंगे, जो भी लीगल स्टेप्स होगा as per law. Investigation जारी है। इसका फैमिली का स्टेटमेंट कैसा है? फैमिली तो बोल रहा था Friday, Saturday evening से मिसिंग है, तो बाहर बाजार में कहीं गया था, उसके बाद से मिल नहीं रहा है। तो इतना ही अभी पता चला है, बाद में देखते हैं हम लोग, इन्वेस्टिगेशन अभी शुरू हुआ है, देखते हैं पूरा इन्वेस्टिगेशन ठीक ठाक होगा। ठीक है, thank you, thank you. Abo salbwswk kwmajak tongmani? Shonibar sarigo thangmani. Boro thangmani? Bazar dige thangmani. Khe nogo kiphiliya? Nogo kiphiliya. Khe norok no rugwi da naikha? Rutuk, oro ang chwng, mane rutuk ya. Dolo tong thui tongna hi tong khakai tong ta. Omo hai khe daily da hai khe daily ya. Thang na adini simi? Age rok haino dolo ba beraiwi tongwi ba. Hai rok khe tong khna hi chwng khe tong ta. Tamo khai bo? Porei tongmani drop sai tongjak. Bo class o porimani? 11 no. 11 no na? Chwng kisa khanamani hwnkha hwnkhe kisa amtwi suchi rok bo nago rok hwnwi khwnana, amo khe bwswk jora twi kubui? Age rok khe nagwno bo. Nagwi hwnkhe tabo apatoto naliya khe tong tongjak da. Tamni karone obo hai rok wngkha na? Chwng buchi manliya, chwng dokan dige se bo bazar dige se thangnai hi thangmani ba sarigo oro gate o ang sina hai nairwk tongo tabono. Hwnkhe twi rok tukhugwi akhungwi biyar lok khai akhung jugalwi se thango bo. Tini khe bahai khe sai mankha o jaga o hwnwi? Ang mui kwthwng rok khagwi phaio hwnkhe ang bahai maya ta. Hwnkhe yang twi khe beraiwi tok khagwi hwnwi bera bisingo naiwi rwkhlai phaimani khe mui kisa khagwi phaiphuru hwnkhe bahai mano. Hwnkhe oro Obo kaisa tamo bekereng kaisa kotorma khe nugo. Hwnkhe bono se borokni se bui mungsa swk chagwi khibimani se swi rok chagwi mwnai tongna hi ang nai tong ta. Khe gari tola o gari tei kungsa tola aro nai nai ta. Khe kwrwi hwnkhe yani phiyokjak khe aro khe thampui waisa hung khe nuhogo ta. Khe bai khe ang thang dogar nai nai kha ta. Khe dogar kisa phiyokjak ta. Hwnkhe bahai khe sini kha nini chwrai hwnwi? Dress, boni dress no ang sini ta. Bo miya o bai thangmani dress no. Ang mwkhang ang khe romwi se naiya kho ang kirijak ang bo hai. Tak nini chwrai de chwrai ya nwng bahai khe? Ang dress ro joto no ang ani chwrai hin ma hwn dress bo kwtal. Hwnkhe omo khe bahai khe thwikha na, amo rok khe nwng bai khe emno sondeho rok to da tong? Sondeho ang khaimaya kho tak jora twi nai postmortem rok jera borok report rok phuru aphuru se wngnai borok. Nini chwraini mung khe tamo? Chwngsa Jamatia. Chwngsa Jamatia. Nwng kami khe bo jaga? Chwng Hodrai o. Hodrai Teliamura. Nini mung khe? Ani mung Dino Dayal Jamatia. Nwng khe tamo khai? Ang oro quarter ani bwrwi chakri khai tongma ang loge khe tonglai tongo.